Lawˇ pui bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'a hpfuhˇ k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ ve, lawˇ pui teˇ tawn ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ luˬ k'ai peuˬ ve chaw dehˇ dehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Iˉvaˍ htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ luˬ k'ai ve htaꞈ G'uiˬsha suh baˬ taˉ laˇ ve laˇ, G'uiˬsha chiˇ baˬ taˉ laˇ ve laˇ k'oˆ ve naˍ nyi hk'awˇ htaꞈ k'ai leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui lehˬ Aˍdanˍ leh Iˉvaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve leh, teˇ baˆ leh hkui ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Iˉvaˍ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le co co taiˍ taiˍ mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha lehˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui luˬ k'ai peuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ taˉ laˇ ve laˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ ma cuˇ caˇ htawˇ, suh ve venˇbaˆ chi ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ taiˍ piˇ maˇ g'a. Suh ve chi lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ suh ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui awˬ to suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ve co ha co co taiˍ taiˍ mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi lehˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui suh k'ai chehˇ ve hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo hpfuhˆ k'oꞈ e g'a leh, hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ le G'uiˬsha geh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ ma cuˇ caˇ htawˇ, venˇbaˆ chi htaꞈ ponˬ maˇ g'a, suh ve chi htaꞈ ponˬ maˇ g'a, daꞈ ve hk'aˬ ma te htawˇ ponˬ maˇ g'a. Maˇ pa taw leh k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi htaꞈ ponˬ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui ve co ha mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ g'a hkanˍ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ taˉ laˇ ve laˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˉ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e hpehꞈ tuˬ, co co taiˍ taiˍ g'a a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ, ngaˬ hui ve co ha co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha geh lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˉ laˇ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 3 kaˇ naˉ 16 hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ teˇ htaˇ, awˬ lawn k'o G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ yaˇ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu te piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a suhˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co teꞈ ha teꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ luˬ k'ai peuˬ leh, suh ve yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui co ha mvuhˇ naw awˬ hk'aw co co taiˍ taiˍ g'a hkanˍ ve chi htaꞈ G'uiˬsha maˇ suh baˬ taˉ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ haꞈ jaˇ ve yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon peuˬ la leh laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cuˇ caˇ leh ponˬ maˇ g'a ve chi htaꞈ yawˇ pfuhˇ suh laˇ leh hpehˇ hk'a laˇ tuˬ, yawˇ lehˬ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo pfuhˇ suh leh hpehꞈ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a yuˬ ve chaw chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh chehˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ pfuhˇ suh laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ bon, daꞈ kehˬ teˇ cawˇ jaˇ leh venˇbaˆ maˇ cawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yuˬ ve pa taw, chi lehˬ G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui co teꞈ ha teꞈ k'awꞈ g'a tuˬ, mvuhˇ naw chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha geh lo co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ jaˇ ve yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve chi htaꞈ g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yonˍ ve chaw ceh tiˉ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo co teꞈ ha teꞈ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh tuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ lawˬ. Bon jaˇ. G'uiˬsha shaˉ hkiˆ hkanˍ ve oˇ ve lehˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ co teꞈ ha teꞈ piˇ laˇ leh, co teꞈ ha teꞈ chi yawˇ ve Yaˇ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co teꞈ ha teꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co teꞈ ha teꞈ maˇ cawˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 5, kaˇ naˉ ehˉ 13, 12.